Aquí estoy, sentado frente a ti, con el corazón en la garganta y los recuerdos asfixiándome. No es fácil hablar de esto, nunca lo ha sido. Han pasado años, décadas quizás, desde aquel día que lo cambió todo. A veces siento que fue ayer, otras que ocurrió en otra vida, a otra persona, pero fui yo. Fui yo quien vivió ese momento, quien sintió ese beso, quien cargó con sus consecuencias. Mi nombre es Ben, y esta es mi historia. Crecí en un pueblo pequeño, de esos donde todo el mundo se conoce y las vidas se entrelazan como en un tejido apretado. Un lugar hermoso, sí, pero también un lugar donde las expectativas eran tan rígidas como las calles empedradas. Desde muy niño sentí que era diferente. No era algo que pudiera señalar con el dedo, no era una característica física, era algo más profundo, una melodía desafinada en la orquesta de mi alma. Veía a otros niños jugar, a las niñas soñar con príncipes, y yo me sentía ajeno. Mis juegos eran distintos, mis sueños inconfesables. Me gustaba el fútbol, claro, pero también me perdía en los libros, en la poesía, en la observación de las nubes y la forma en que el sol se ponía tras las montañas. Y en secreto, me fijaba en los chicos de una manera que me provocaba un nudo en el estómago, una mezcla de fascinación y terror. Era una época distinta, los años 80. Los temas de los que hoy se habla abiertamente, entonces eran susurros, chistes crueles o directamente tabú. La palabra gay se pronunciaba con desprecio, si es que se pronunciaba. Yo lo absorbía todo, como una esponja, y cada día mi secreto se hacía más pesado, más opresivo. Me construí una armadura, una fachada de normalidad. Salía con chicas, reía con las chistes machistas de mis amigos, intentaba encajar desesperadamente, pero por dentro me sentía un impostor, un traidor a mí mismo. La soledad era mi compañera más fiel, y el miedo mi sombra constante. Miedo a ser descubierto, a ser señalado, a decepcionar a mis padres, a perderlo todo. Luego llegó él. Se llamaba Mateo. No era de mi pueblo. Había venido a pasar el verano con sus abuelos, que vivían a las afueras. Lo conocí en la biblioteca, por supuesto, buscando el mismo libro de poesía que yo. Recuerdo su sonrisa, tímida pero luminosa, y sus ojos, de un color miel que me atrapó desde el primer instante. Había algo en él, una calma, una profundidad, que me atrajo de inmediato. Empezamos a hablar, a compartir lecturas, a pasear por los campos al atardecer, fingiendo que éramos solo amigos que compartían intereses, pero ambos sabíamos que era más que eso. Podía sentirlo en la electricidad que nos unía cuando nuestras manos se rozaban, en la forma en que nuestras miradas se encontraban y se sostenían un poco más de lo que sería normal. Con Mateo, por primera vez, sentí que no tenía que esconderme. No le conté mi secreto directamente, no con palabras, pero él lo entendía, lo sentía en el aire entre nosotros, en la forma en que nos escuchábamos sin juzgar, en el silencio confortable que compartíamos. Era un alivio tan inmenso que a veces me faltaba el aire. Era como si una parte de mí que había estado dormida o muerta, de repente empezara a despertar, a cobrar vida con una fuerza arrolladora. Pero con esa vida también llegó un miedo renovado, un terror a perder esa conexión, a que alguien la descubriera, a que la burbuja de nuestra intimidad explotara. El verano avanzaba y la fecha de su regreso a la ciudad se acercaba. Cada día era una mezcla agridulce de felicidad y angustia. Una tarde, estábamos sentados junto al río, las cañas de pescar olvidadas a nuestro lado. El sol se estaba poniendo, tiñendo el cielo de naranjas y morados. Habíamos estado hablando de todo y de nada, de nuestros sueños, de nuestros miedos, de la incertidumbre del futuro. De repente, hubo un silencio cargado de significado, de todo lo que no nos atrevíamos a decir. Mis ojos se encontraron con los suyos. No había palabras, no hacían falta. Podía ver en su mirada la misma confusión, la misma anhelo, el mismo miedo que sentía yo. Mi corazón latía con una fuerza brutal, como un tambor de guerra en mi pecho. Sentía el calor de su piel, la cercanía de su aliento. Era una atracción magnética, irrefrenable. Y entonces él se inclinó, lentamente. Mis ojos se cerraron,
Mi mundo entero se redujo a ese instante, a la anticipación, y sus labios tocaron los míos. Fue suave, fue tierno, fue un roce apenas perceptible al principio, pero que encendió una hoguera en mi interior, un fuego que nunca antes había sentido, que quemaba con una dulzura inimaginable y una intensidad aterradora. Fue un beso prohibido, prohibido por la sociedad, por mi familia, por los miedos que me habían acompañado toda la vida. Pero en ese momento, bajo el cielo anaranjado, no había prohibición que valiera. Solo existía ese beso, esa conexión, esa verdad que se desvelaba entre nosotros. Mis labios respondieron a los suyos, mis manos se aferraron a su camiseta. Era una explosión de emociones, alivio, euforia, vergüenza, amor, pánico, todo a la vez. En ese segundo el mundo se detuvo y luego giró sobre su eje, pero en una dirección completamente nueva. Cuando nos separamos, el aire entre nosotros era denso, vibrante. Nos miramos, los ojos brillantes, el aliento entrecortado. No dijimos nada, no había nada que decir. ¿Qué podíamos decir? Que habíamos cruzado una línea que no se podía cruzar, que habíamos descubierto algo hermoso y peligroso. El verano terminó, Mateo se fue. No hubo despedidas dramáticas, solo una promesa silenciosa de que nos recordaríamos, de que lo que había pasado entre nosotros era real, y lo era. Ese beso, ese único beso, fue la chispa que encendió mi verdadera vida. Fue el detonante de una revolución interna que me llevó años comprender y aceptar. Al principio, la culpa me carcomía. Sentía que había hecho algo terriblemente malo, algo que no tenía perdón. Intenté reprimirlo, olvidarlo, volver a mi vida anterior como si nada hubiera pasado, pero era imposible. Una vez que has probado la verdad, la mentira se vuelve insoportable. Empecé a ver el mundo con otros ojos, a cuestionar todo lo que me habían enseñado, a sentirme más y más incómodo en la piel que me había fabricado. La armadura se estaba resquebrajando, y yo estaba aterrado. Los años que siguieron fueron un torbellino de confusión y autodescubrimiento. Me alejé de mis amigos de siempre, buscando en secreto personas que pudieran entenderme. Leía todo lo que caía en mis manos sobre la homosexualidad, a menudo escondidas, en las noches, bajo las sábanas con una linterna. Cada palabra era un bálsamo, una confirmación de que no estaba solo, de que lo que sentía no era una enfermedad ni una perversión, sino una parte intrínseca de mi ser. Hubo momentos de profunda desesperación, de sentirme completamente solo y sin esperanza. La presión social era inmensa. Las expectativas familiares de que encontrara una buena chica, me casara y tuviera hijos me ahogaban. Incluso salí con algunas chicas, intentando con todas mis fuerzas sentir algo, encajar, ser normal. Pero cada intento era un fracaso doloroso, una reafirmación de que mi corazón no latía por ellas. Finalmente no pude más. La mentira se había vuelto insostenible. Tenía que ser honesto conmigo mismo, y aunque el miedo me paralizaba, tenía que empezar a ser honesto con los demás. No fue de golpe. Fue un proceso lento, doloroso, lleno de tropiezos. Primero se lo conté a mi hermana, mi confidente más cercana. Lloramos juntos. Ella me abrazó y me dijo que me quería sin importar nada. Su aceptación fue el primer rayo de sol después de una larga noche. Luego, a mis padres. Esa fue la conversación más difícil de mi vida. Hubo lágrimas, incomprensión, un silencio ensordecedor. Les tomó tiempo, mucho tiempo. No fue una aceptación inmediata y eufórica. Fue un camino de aprendizaje para ellos, de derribar prejuicios arraigados. Pero con el tiempo, con paciencia y mucho amor de mi parte, llegaron a entender, no del todo quizás, pero sí a aceptar a su hijo tal como era. Nunca olvidaré el día en que mi padre, con la voz entrecortada, me dijo: «Lo único que queremos es que seas feliz, Ben». Ese beso, ese único beso prohibido con Mateo, que duró apenas unos segundos, fue el catalizador de toda mi vida. Me obligó a enfrentar mi verdad, a romper el molde, a buscar mi propio camino. Me enseñó que la verdadera valentía no es no tener miedo, sino sentirlo y aún así actuar. Me enseñó que el amor,
en todas sus formas, es una fuerza poderosa y transformadora, y que negarlo es negarse a uno mismo. No volví a ver a Mateo. Nuestros caminos se separaron, pero su recuerdo y el eco de ese beso permanecieron conmigo como un faro. Él fue la primera persona que me vio, que me hizo sentir visto, amado, por lo que realmente era. Y por eso, siempre le estaré agradecido. Hoy miro hacia atrás y veo a ese joven Ben asustado y confuso, y siento una inmensa ternura. Me gustaría poder abrazarlo y decirle que todo va a estar bien, que encontrará su lugar, su gente, su amor, que el camino será difícil, pero valdrá la pena, que ese beso, ese acto de rebeldía y vulnerabilidad, no fue el fin de su mundo, sino el verdadero comienzo. Porque sí, ese beso prohibido lo cambió todo, me cambió a mí, me abrió los ojos a un mundo de posibilidades, de autenticidad, de amor propio. Me dio la fuerza para vivir mi vida abiertamente, orgullosamente, como el hombre gay que soy. Y aunque la sociedad aún tiene mucho camino por recorrer, y las heridas del pasado no se borran del todo, sé que cada vez que alguien se atreve a ser quien es, a amar a quien ama, está honrando ese beso, esa chispa, esa verdad que un día se atrevió a salir a la luz. Y por eso, esta historia, mi historia, la comparto contigo. Para que sepas que el amor en todas sus formas siempre merece la pena ser vivido.